kaisa kok sanani bagwi tini social media o phaimani. Siklarokni bagwi belai kheno uanamasingcha hwnwi mano. Tamo hwnmale, idaning Rajya Sarkar BJP Tipra Motha ni je sarkar, Rajya Sarkar, Bono Doptor, Forest Department, 271 jona Forest Guard bai Forester ni chakri tlangnani bagwi kaisa interview call khaikha. Nugwi belai khe uanama o kwlaisu. Forester wngkha 104 jon, Forest Guard wngkha 167 jon. ST tlangnai Forester o hwnkha hwnkhe 44 jona, Forest Guard o hwnkhe 66 jona. Dorkhasto kwlaikhe 5,72,500 jonani bisi. 261 ta chakrini bagwi 5,72,500 ni chaite bisi dorkhasto kwlaikha. Prothom physical test wngnai, aboni pore written test wngnai, competition porikha wngnai, chakri tangjaknai. So, dorkhasto sabo khaikha MSc pass, PhD khaijak, borok hai bororok porjonto Forest Guard bai Forester ni bagwi dorkhasto khaikha. 5,72,500 ni kwbang. Bwswk jora twi khaiwi bekarrokni somosya wngkha. Abo jara physically nijino fit mone khaio, borok sa jaga dorkhasto khaio. Mane ontoto pokhe kuchuk kotor khaklap khe kuar. Amtwi o ongsoni bororok 25 kilometer khachiknani nangnai. Tarpore bwrwirokni bagwi hinkhe bwrwirokbo tongo o jaga, bwrwirok hinkhe 16 kilometer khachikna nangnai ba himna nangnai. Borokni je schedule time onusare. Hinkhe amtwi fitness bororok a songkha se dorkhasto khaikha 5,72,500 ni kwbang. Sadharon physically kisu short figure bai fatty, kisa londa, borok to rwnani proshno no kwrwi. Hinkhe 271 ta post ni bagwi aswk jona dorkhasto khaikha. Karon chakri kwrwi, GRBT o kisu din age tlangmani BA pass, MA pass porjonto Group B ni chakri, emonki LLB pass porjonto Group B ni chakri o interview rwi Group B ni chakri tabuk porjonto khailai tongo. Hinkhe Forest Guard o bo sabhabik karone ei songkha, jodi obo obak nani kuno karon kwrwi, obo sabhabik no. 51,724 ta post khali. 27,000 tamo nai retired wngkha ei 8 bosoro. A post khali total miliwi prai 52,000 ni upor bola jai vacant post. Ang jodi romkha hwnkhe, kompokhe Tiprasani si chini bubagra samani, vote jiti khe 150 din bising 23,000 chakri rwnai Tiprasa mani 23,000 ni kwbangno ST post khali tongo. Kintu chakri tlangya tabuk. Chakri kwrwi. ADC o bo pasta satta doptor o interview nakha, borok bo chakri tlangya. Rang kwrwi hinwi tongo, rang kwrwi khe bo tamni bagwi bo interview nakha. Sub JDO, Deputy PO proshno potro pass wngkha. Aboni pore amin, tahsildar, nurse, agri assistant, engineer, borokni interview najak. Othocho interview najak khe chakri tlangya. Kuno dhoroner advertisement kwrwi, kuno dhoroner interview kwrwi, jara chakri mankha, chakrini bagwi dorkhosto khaimabo kwrwi. Prai 200 kasakasi borok beaini bhabe election ni just prokriya choli tongmani jorao bongni chakri wngkha. Tabuk khwnakha, already bo governor ni thini chithi rohorwi janokha, borokno chakri theke satai khaiya, borokno ja rwmani rwkha. Othocho bubagra samani jara beaini bhabe chakri mankha, borokni bagwi nangmani samung romjaknai hwnwi. Tini to prai 2 mas kai tongkha, nangmani samung to romjakya no romjakya, borokse governor no tabuk chithi swi janokha, borokni chakri tongnai, chakri theke satai khainai kuno proshno no kwrwi. Jak, abo to ADC ni bepar. Kintu rajyo sorkar o tamni bagwi 51,724 ta post vacant tongmani pore bo chakri tlangya wngnai kok kwlainai. To nwng ek loge tlang manya. Kisa kisa khe tlang di. Tabuk interview ni bagwi dorkhasto 31 May porjonto application khlaikha. Last date. Gata June, bo phuru aboni interview no aboni kunu nischay kwrwi. 2022 o TET jara rwi pass khainai rok, tabuk porjonto boni appointment ni kunu bepar wngkha kwrwi kho, uddog kwrwi kho. 22, 23, 24, 25, 26, prai 6 bosor running. Hwnkhe thik ase, kaham no. 271 ta post phano chakri tlangnani bagwi tongna kha, kaham no. Kintu uanamani bepar kok hwnkha khe, i forest guard ni chakri ni bagwi porjonto PhD, MA, MSc pass khaijak, MA pass khaijak, borok tei borok soho 5,72,500 ni kwbang interview rwkha. Orthat hisab khainai manang 2213 jona o khoroksa chakri mannai ta. Abono jodi bak khaikha hwnkhe 2113 jona o khoroksa ni chakri banta wngnai. Nini forest guard o hwnkha hwnkhe forester bo prai same, aro hwnkhe 2112 jona o khoroksa ni chakri wngnai. Hwnkhe bwswk khaiwi jubok rokni 28 bosor, 26 tamnai 29 bosor, 30 bosor, 31 bosor, 32 bosor, 33 bosor, 36 bosor kai tongkha. Chakri manani amang nuknani kuno sujok kwrwi, thik ase, taklai maya ba khali manani hwnwi sana bo kuno sujok kwrwi. Aboni bagwi hajar hajar tabuk siklarok rajyoni baire sikkito, ordho sikkito, kom lekha porijak, kisa kaham lekha porijak theke arombo khai sadharon prai 1.5 lokhoni kasakasi, 40 lokhoni rajyo o 1.5 lokho borok mane tamnai samung kwrwini bagwi rajyo yakarwi onno rajyo o samung tangnani thanani nangkha 10,000, 15,000, 20,000 taka rojgarni bagwi. Obo belai kheno uanama hisa. Ar bishes khe Tiprasa rok to tei bisi, Tiprasa sikla rok to tei bisi, bebsa banijyo khainani jaga bo kwrwi, rang bo kwrwi, puji kwrwi, bank lakai kwrwi. Agartala guri naimani joto shopping mall, joto nini bag bazar theke arombo khai, joto fast food ni dogan theke arombo khai, joto resort, ang koyek din age Lembucherra ni best char pasta resort o thangkha. Prai 80% khe Tiprasa rok. Agartala ni fast food ni joto dogan bebak tabuk Tiprasa sikla rok dokholo. Bag bazar, bibhinno mall, bibhinno branded dogan, bo jaga kwrwi tong. 7,000, 8,000 maximum. BA pass khaijak, MA pass khaijak, emonki engineer pass khaijak. Mane, ekebare disahin obostha choli tongkha. Kaje obo to mane kwtal khai silpo kwrwi, karkhana kwrwi, je silpo karkhana tongo abo bo bondo. O oro Borchung Nagar growth center age prai 38 ta 40 ta silpo choto boro majari silpo tongmani. Tini kwtal khai barina to dure kok, koimang koimang 15 16 ta phaina nokhor paikha. 2018 ni jora porjonto o jaga prai 18 20 hajar sromik o jaga samung tangnai rok. Tini o jaga 2.5 theke 3 hajar matro samung tangnai. Karkhana se kwrwi, bondo, mondol ni jontrona, BJP ni jontrona, bondo. Hwnkhe siklarokni jonojibon bachanani lama tamo tongsinai? Tamo tongsinai? Sobche bisi tabuk, othocho buma bupha koto emang nugwi, bwsa BA pass khaikha, bwsa MA pass khaikha, bwsa 12 pass khaikha, mungsa mungsa lengano sal salo saklo manana. Yango siklani bo haino boyos wngrwgo, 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 20 bosor tongmani. Wa sorkar tabuk 9 bosor running choli tongkha, 29 bosor wngwi tongkha. Hwnkhe bobo haino kaijakna nango, borjakna nango, nok nukhung nango. Senior citizen ni boyos wngkha 60 bosor, 30 bosor kha khe ordek boyos lai tongkha. Tamo wngnai jibon? O siklarokni bagwino sobche bisi ani uanamani tabuk. Ani simi ya. Lukuroknino, bebak lukurokni siklani bo uanamani, chini guardian rok bo uanamani, Tripurani basirokni uanamani nang kha khe. Sobche boro tabuk, sobche boro joi sotro tongkhai, sobche boro joi somosya tongkhai, siklarokni somosya no sobche kotor tabuk. Ek number. Dopha jati abo to acha rajniti lorai, rajniti babe wngano. Tipraland, Greater Tipraland, Interlocutor, Tiprasa Chukti, Tiprasa Accord, CAA, abo to politically lorai wngnai, ja somosya mani somadhan wngnai. Kintu sikla jibon to keno nasing tonglak bole, keno nasing tonglak. Ebong sorkar ekebare sompurno bhabe udasin. Sikla ni bagwi uansukmani kunu phaino kwrwi kha. Kunu phaino kwrwi kha. ST corporation tei lakainai bebsa khaina bo kwrwi tabuk. Pradhan Mantri Swarojgar Yojana, Swabolombon, bibhinno scheme theke khainani kunu sujog se kwrwi kha tabuk. Hwnkhe biyang thangnai? Biyang thangnai bororok? Kajei o obostha jodi hakhe choli tongkha hwnkhe, salsa bhoyonkor obostha o chwng kwlainani banta wngnai. Ekdige chakri bakri kwrwi, opordike siklarokno mane bipothe divert khaina bagwi drug, nesa, kami kami, block e block e, bazar o bazar o chuak dogan khulukdi. Are, keni himmot kwrwi, sasok gustini borokni modot chara, ei je tamnai nesa samogrikni je bar baranto, bokno batwi abo sombai biya. Tipra Mothano batwi Tiprasa elaka o o nesa banijyo khainani khomota himmot keni kwrwi. Wanjwi elaka o mondolno batwi o nesa banijyo khainani himmot keni kwrwi. Rail bai twi phainani himmot keni kwrwi. Gari bai tubunani himmot tabuk keni kwrwi. Borokni modot chara. Ekdige siklarokno hai khaiwi tabuk bipodo khiklainani banta. Opordike chakri bakri kwrwi khaiwi ekebare disahin ekta tam sasinai mwnak jibonni theke yakung barinani banta wngwi tongkha. Belai kheno uanama hisa. Aboni bagwi ei je bishesh khai o interview ni totho nugwi belai khe uanama hisa o kwlaikha. Sak sak 271 ta post ni bagwi MSc pass, PhD khaijak, tamnaini agroforestry khaijak porjonto 5,72,500 ni kwbang application khlaikha. Belai kheno uanamai se dabi tongnai sorkar chakri bakri tlangnai bebosta khaithung. Nirbachon o to kok gorom gorom kok saka bosoro 50,000 chakri rwnai, sob siklarokni chakri wngnai, miss call bai chakri wngnai, samung wngnai, tini oboronto kuno khobor se kwrwi kha. Jai hok, rajniti kok ang sanai naiya, siklarok khorang tisanani nangnai, kok sanani nangnai, siring siring aswk tongkha hwnkhe, ahaino twrwk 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 khai thwinani panta sara tai thangnani lama tai manani kuno banta kwrwi.